uno. Grande, forza Fregona. Ah! Ciao ragazzi. C'è una sorella? Pensavo fosse uno di voi.